Ayu ka party thymme ym em yalap ki ya ka politics, yalap ki ya ka niam, pynemkam ya ka niam. Ka la pait phi ki bru pynemkam ya ka niam ma bha. Pakistan pynemkam ki ya ka niam, da yoh phi no. Ki Hamas pynemkam ki ya ka niam. Yoh phi ki Syria pynemkam ki niam. Hawa khadooh ki bru ki pynemkam ya ka niam, ha ka politics ju success ki. Yoh phi kam u success ki leh, hynrei jingskhiat ka niam toh ka kam niam, ka synchar khadar, ka politics toh kam politics. Yoh u leh. Tæ ka ong phi ki party kiwa thymme ku pynemkam, kular ki ka reservation. Hynrei chuwan kata ka reservation. Mo, tæ nga yoo ki paidbah slowly slowly da chem kiwa ka jingkular ym hap ko wei kam. Mo, da yoo phi, tæ daw nga ym em jingartatien, ki paidbah ymtoh kiwa beit, ki paidbah kiwa sian, tæ ymtoh u mix. Lai kini da dep ngeit pyngait ki bru. Lai phi sñiaw phi kam ymtoh wa lai sngap politics, kam sngap election. Sñiaw phi kam lai sngap, yalap phi, kam lai phi cha yung mani. Tæ kammon u mix katu. I ha ka Meghalaya ka yong i ki Hindu la em, ki Khristan la em. Mo, wat ki Muslim la em, wat ki chnong la em, ki skur la em. Tæ kammon u mix iwa ka niam, kammon u mix iwa ka synchar ka khadar. Itæ daw toh pyrkhat bha ki bru. Kani toh ka sign ka BJP la kamni. Ka BJP hawa lai yalap ki kylleiñ kylleiñ yalap ki ka niam. Hawa lap ki kylleiñ kylleiñ leh ki da reservation. Da yoo phi ka BJP. Tæ kani nga yoo ka rukom man ya srim ko wa ka modus operandi wa ka BJP. Ka rukom krehkam wa ka BJP. Pynemkam da ka niam, pynemkam da ka reservation. Chibynta yow divide hapyrdi ki jait niam, chibynta yow divide hapyrdi ki jait bru. Toh kawa ma bha i ka jait bru yong i. Chisien wa da ktah ki bru ka niam, chisien da ktah ki bru ka jait bru. Itæ daw ka reservation divide ko i ki bru, nitan ka niam divide ko leh i ka jait bru. Ta ma bha, pyrkhat bha i kani ka jingyoo ka yong nga chimet chimet.